Ҫавӑн пекех физкультурниксен кунӗ пулчӗ. Ӑна ҫурла уйӑхӗнче кашни иккӗмӗш шӑматкун палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май оперӑпа балет театрӗнче савӑнӑҫлӑ пуху иртрӗ. Уяв умӗн вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ республикӑри спорт тытӑмӗн ӗҫченӗсемпе ветеранӗсене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Правительство ҫуртне республикӑри физкультурӑпа спорт аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пухӑннисене хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа туса пынӑшӑн тав турӗ. Спортпа тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ытларах та ытларах ҫын туслашнинче те кашнин тӳпи пысӑк пулнине палӑртрӗ. Сумлӑ наградӑсем вара малашне те парӑннӑ ӗҫре тӑрӑшма хавхалантарассине каларӗ. Ҫак кун Раҫҫей спорт министерствин Тав ҫырӑвне 18 ҫын тивӗҫрӗ. Вӑл шутра йӗлтӗр спорчӗ енӗпе СССР спорт мастерӗ Михаил Романов. Вӑл чылай ҫул Муркаш тӑрӑхӗнче спортпа физкультура ӗҫне тухӑҫлӑ аталантарнӑ. Спортра ӗнтӗ физкультура спортпа ӗҫлеме пуҫласа пинте тӑрӑшӗ ҫитмӗш ҫултан техникум пӗтерсе алимент пӗтернӗ хыҫҫӑн яла килтӗм те Муркаш районне, эп Муркаш районӗнчен. Вара ҫантанпа 2007 ҫулччен 30 ҫул хушши районта физкультура спортпа ӗҫлерӗм. Унтан вара 22 ҫулне районта физкультура спорт ертсе пытӑм. Председатель спорт комитеті пулса ӗҫлерӗм. Ҫав хушӑра ӗнтӗ сахал мар ӗҫсем тунӑ эпир. Вот, нумай ӗҫленӗ, нумай мероприятисем, ӑмӑртусем ирттернӗ. Районта та, республика шайӗнче те участвовать тунӑ. Тивӗҫлӗ канура пулин те физкультура ветеранӗсем спорта пӑрахмаҫҫӗ. Тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ, сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ, ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Ветерансем хушшинче спартакиадӑра районта анчах мар, республикӑра та участвоватӑп районшӑн. Вот питӗ интереслӗ ӑмӑртусем. Мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ пулнӑ. Паян кунта спортпа туслӑ. Сывлӑхӗнчен начар мар. Так что махӑ памастпӑр пока ҫамрӑксене. Уявра ҫавӑн пекех сумлӑ ята тивӗҫнисем пулчӗҫ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Чӑваш Республикин физкультурӑпа спортӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Олимп резервӗн пиллӗкмӗш спорт шкулӗн инструкторне Владимир Зайцева тата Канаш тӑрӑхӗнчи Геннадий Смирнов ячӗллӗ ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗн директорне Евгений Смирнова парса чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне темиҫе ҫын Раҫҫей спорт министерствин Тав ҫырӑвӗсене тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Нагоркин, Екатерина Ингалакова.